Phaikuni ni phai hiniar ni nijangkar bianglong Vothatlangso Driver Association atum an chingrum petpen branch kimi mate office kimi kangpu pon. Vothatlangso Driver Association answer se kangtang tunang deho. Labangso nijangkar bianglong Vothatlangso Driver Association Central Committee ame phu khorsing phangcho hin pensi bangso Vothatlangso Driver Association office kimi ingpu piponlo. Labang solong aluhiaman peng pen kachitong dun ni jangkar bianglong Driver Association Central Committee ame phu khorsing phangcho lapen kongchun bang humson dera lapen Vothatlangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang lapen jir at BP lapen Vothatlangso Driver Association ame phu kongchun bang lapen alang litum kai ke vegrapet ajir potum an chitong dun rin tisi bangso jaime pachun pon Vothatlangso pen sukur sing hanse hamrana berta Lalo, pemege chok, afrang sinili, lamte jaji afrang, pepar media korti tempan, juru polo, si, netum driver, decision, pini main kupon, office kupon lo, lake nilitum driver decision, pipo si mai pini office kang kuponan kokma, lake nilitum cerap citui pha, kasi kaduga via korti tu tamen ang mahudunang ne. Jadi tum driver tum pulote kisung do, tasi laso kisung pen, saya ves karbianglong rescission, tasi laso rescission apa pun bangke nili non presiden dutik central presiden dutik bangke nili ulu kunci punon jiri gendeng punon pula ilitu mahawar long an la ves karbianglong an pan bangke branch si pacetang library popansi nili non presiden hoyu pensame nili ning matha la pen pinita arjablo. Lasi pini dame ilitum ceteglong pronglo pini Vothatlangso along same ilitum sabrans ing pulong lo lasi anso se ni alang ilitum secretary president do manta ni gethe je nili ke claimason nilitum ke claimason alang ilitum ta aning ding pen alang ilitum ta la ilitum driver mo long ke claim ponji la pen ke ilitum akorte to maname alang li secretary president mana ni chuniri te kanglo lasi ala ilitum handyman phan tame ilitum driver along same alang litum mesin pen secretary president tum alang litum chimum pon po ba de than pon po bangsi nili ninki thepon lo lasi alang litum hale ninki theo ke damtang same alang litum man tame nili tum longwang lo branch nang phom nang po lason si alang litum bang pensi non piniani ilitum chetheglong lo pini ilitum da Vothatlangso tame itum sub branch driver association office pini nilihin pensame iku pono podo lasi anutina korte to manme suri akadom paji pon pensi nililam the pam sing tong pon ko nili tum non ke dam tangan nili president dutikan nili kang pupon long bangalang hen piben in pupon lo la pen ke jeng khang pupon lo la pen ke dongka same angring dolo la pen ke khiruni same angring dolo lasi ning ke thelo nili dutika bangke la so branch mate nili ka chinghon akorte driver akorte to mane chinghon pon pen nili laso amai same nili laso office tame mane alang tum tame nang chira bodang po nili tame ako alang litum mandame tuwar kimi seni phan nili ke japon bhansi untik nili bori pon po